Айар тыл аҕата бөлүһүөк Алексей Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 148 сылынан дойдутугар Тааттаҕа Өксөкүлээх күнэ тэрилиннэ. Өксөкүлээх сырдаҥатын уматыы, кини мэҥэ өйдөбүнньүгэр сүгүрүйүү, сиэн кыыһын кытта көрсүһүү, уопсастыбаннаһы оҕолору түмтүлэр сиһилии улуустааҕы устар бөлөхпүт матырыйаалыгар. Улуу дьоммут олохторун кэрэһэлиир күндүнү сыа-сым курдук тутан, бар дьоҥҥо кэпсиир, көрдөрөр Хадаайы түмэлигэр Өксөкүлээх Өлөксөй балаҕаныгар сыл аайы бу күн хатыланар үгэһи олоххо киллэрээри, көмүлүөккэ уоту тигинэччи оттубуттар. Өксөкүлээххэ туһуламмыт санаанан туолбут эйгэҕэ кини алгыстаах хоһоонноро кутуллаллар. Албастаах санаалаах алыс хаайбатын, кубулҕаттаах толкуйдаах олус хотуппатын. Өксөкүлээхтэн хаан тардар улуу киһи сыдьаана Рива Рясовна тоҥ балаҕаны сырдыгынан уонна сылааһынан толорбут оһох уотуттан сардаҥалаах төлөнү бэриһиннэрэн, төһө эмэ улуус кыттыһыылаах быһа холбонууга Өксөкүлээх чүмэчитин уматта. Өксөкүлээх үйэлэргэ сөҕүрүйбэт үтүөтэ, бар дьонугар анаабыт олоҕо бу курдук өрүү сүрэххэ илдьэ сылдьар сүгүрүйүүнэн, алгыстаах махталынан үйэтийиэҕэ. Бу күҥҥэ кини аатын ааттаан, анаан Томпо саһылыттан тоҕус киһилээх бөлөх кэлбит. Өймөкөөн улууһугар айаннаан иһэн биһиги оскуолабытын олохтоох дьону көҕүлээн туттарбыта 100 сыл анараа өттүгэр. Ол онно үөрэммит бастакы оскуолабыт бастакы үөрэнээччилэрэ кэнники даҕаны элбэх киһи үүнэн таххан бу саха норуотугар, саха иһигэр элбэх үтүө үлэһиттэр, үөрэхтээхтэр тахсыбыттара. Оскуолалартан талыллан кэлбит бастыҥ үөрэнээччилэр кыттыылаах көрсүһүүгэ Михаил Николаев архыып библиотекатын киинэтин сүрэхтиир түгэн буолла. Маны тэҥэ Өксөкүлээх Өлөксөй туһунан көрдөөн, ирдэһэн, үтүмэни чөмчөппүт Галина Давыдова Өксөкүлээҕи үөрэнээччи быһыытынан кэпсээбитэ барыбытын сэҥээртэ. Итиэннэ Өксөкүлээх сиэн кыыһа Рива Рясовна улуу эһэтин уонна аҕатын олохторуттан сэгэтэр кэпсээнэ бу көрсүһүүнү өссө минниттэ. Рива Рясовна баҕа санаам диэн Өксөкүлээх туһунан уус-уран киинэ уһуллара буоллар диир. Саамай истиҥ норуокка тиийимтиэ буолуо этэ Аҕам олоҕо диэн кинигэнэн таххарбалар. Баҕар, баҕарар баҕам. Оны мин баҕарабын ордук ити отум Захаров үлэлэһэрэ буоллар диэн. Өксөкүлээх Өлөксөй аатын сүгэр Дьохсоҕон орто оскуолата бу күн улуу киһи туһунан быыстапканы туруорда итиэннэ хомуллан кэлбит хамаандаларга Өксөкүлээх олоҕун, айымньыларын төһө билэллэрин тургутууга квест оонньууну тэрийдэ. Манна Өксөкүлээх сиэннэрэ Дьохсоҕоттор бастаатылар. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан оскуола туйгуннара! Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Таатта.